Аҩразы Олимпиатә мшы ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥырго еицлаброуп. Иара Олимпиатә хәмаррақәа ирылалеит 1984 шықәсазы. Амҽхак ҭбааны имҩаԥысуеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Ҳтәылаҟны иласу атлетика амшныҳәа азгәарҭо иалагеит 2011 шықәса инаркны. Убри аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҿар адыԥхьаланы ари аус мҩаԥгатәы еиҿыркаауеит есышықәса. Аицлабра аартын Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Уажә хәыҷык ҳалагеит, аха нас азыҟаҵаҩцәа маҷны иҳамоуп. Насгьы астадион абжәы Аҟәада абас еиҿкаауа аицлабрақәа Аҟәада џьаргьы ҳзымҩаԥгаӡом, избанзар астадионқәа ҳамоуп, аха аҩырҭа ҳамаӡам. Убри азыҳәан хәыҷык ихьазшәа ҳәа иоуп, аха нас сара сгәы иаанагоит, ус, нас ирацәаҩны ахәыҷқәа рацәоуп даараӡа аҽазыҟаҵара зҭахугьы. Нас аицлабрақәа анымҩаԥаҳго, ирацәаҩны иаауеит ахәыҷқәа, нас атлетикала зҽазыҟарымҵозаргьы, ани, егьырҭ аспорт хкқәа рыла иҟақәа аҩра рҽазыркуеит. Убри азыҳәан иахьатәи ҳапраздник даара сгәалаҟа бзиоуп, ирацәаҩны еизеит ахәыҷқәа, иҵегьы исҳәахуеит, нас есышықәса имҩаԥаҳгоит абри аицлабра. Иазгәаҭатәуп иаарту аицлабра есышықәса аҳәаақәа аҽшарҭбаауа. Сынтәа рҽаладырхәит 200-ҩык аспортсменцәа, Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Алахәылацәа еиԥхныҩлон 100, 200, 300, 400 метра рҟынӡа. Аиԥылара аартхеит зылшара ԥку аспортсменцәа қәыԥшцәа рыла. Иазгәаҭатәуп урҭ сынтәа раԥхьаӡа акәны аицлабра рхы шаладырхәоз. Дара рхы ԥыршәеит 60 метра иҟаз адистанциаҿы. Сегодня именно результат, который показали ребята, и то, что они испытали, это большой этап, потому что на нашем этапе лежит дорога, и мы рады то, что именно начинается развиваться паралимпийское движение у нас в Абхазии. У нас впереди очень большие задачи и ряды, которые мы будем развивать также в других дисциплинах, таких как бочча, дартс, чтобы именно делить ребят на квалификацию. Потому что в данный момент мы принимали участие со всеми ребятами, не разделяя их на квалификации. В дальнейшем у нас будет разделение на квалификации, чтобы ребята могли пробовать себя в разных видах дисциплины, потому что также есть слабовидящие, слабослышащие, и мы должны развивать паралимпийское движение у нас в стране. Атурнир еиҿкаан аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки иласу атлетика Аԥснытәи афедерациеи рыцхыраарала. Раԥхьатәи зшьаҿақәа аспорт ахь еихызго ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны иааит аицлабрахь. Аиндаҭлара иалахәыз еиҭарҳәеит аспорт усмҩаԥгатәқәа изызҳауа аҿар рзы ишыцхыраагӡатәу, насгьы иҟоуп анаҩс занааҭс аспорт ҟазара алызхырц згәы иҭоу. Арахь сааит сара, интернет аҿы избеит международный день бега шыҟоу, сыҩырц сгәы иахәеит иахьа. 300 метр сыҩуеит иахьа. Сара саԥхьаҟа иалысхыр сҭахуп аспорт азанааҭ, мамзар амедицинатә занааҭ. Абаскетбол, амҵәыжәҩанпол бзиа избоит, уагьы салоуп. Аҩбатәи аҭыԥ сгахьеит аиааираҿы, насгьы абаскетбол аҿы даара аҭыԥқәа ирацәаны сгахьеит. Сара саԥхьаҟа исҭахуп садҳәаларц аспорт занааҭ. Зҽалызкааз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи ахраҿақәеи. Гәында Шьоуаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.